intay rugyanan nga ibasa. Dati napadayawan ang surat ni pagayam tayo nga Sandra nga napauluan iti ampun. O, amoy yung no anyat ampun, di ba? O, di ba? Okay, sagudahan nga rin ti surat ni pagayam a Sandra. Dear Cousin. Sakbay man nga inak ibinglay iti pakasarita kasinyong kablawang kay man itinaragsak nga aldawyo di Tanemars Studio. Kastabay kablaawak dagiti padak nga dumdumngeg dinedi nga programa. 8 atawen idin nga agdenden na kami akasagasawa ken ni Papot. Idita inkedeng mi nga umampon kami laengen ti ibilang mi nga anak mi. Ta iti lasod iti 8 nga tawen kasinyong ngay naramid mi ti amin. Awan mo ti diferensya aming narigat lakla nga masikugan tapos ti asawak nababati sperm count na adamat namnaman na nga agkaanak kami sigon kadigiti nagpapacheck upan mi nga doktor. Ang kalpasan ti 8 nga tawen agpadpada kami nga naawanan iti namnamay ti asawak nga ni Papot. Kaya di may nga aldaw nagdesisyon kami nga agampon kami laengen. Damat kasjay nga pamilya nga saan da nga maadaan iti bukod da nga anak. Ket umampun da laengen tapno iti kasta ket adama ko na nga pamilyada. Adama ko na nga ibilang da nga anak da nga padakkelen da aywanan da pagpagadalan da, ken ipatig da, akas nagtaod kadakwada. Nalakalaeng ti desisyon mi nga agasawa kasinyong nang runa ken ni Papot. Tangamin ket iso mismo, ket may nga ampon. Siguro bakit? Ket talagang isot na ito ding. Nga agampon talaangan? Ngim tamadaan tayo iti bukod ta nga anak. Pinadastan iti namin adu nga daras. Manong nga tawinin? Siguro akat isutigasat ko. Tasyak mismo kat may saak nga ampon. Takas tamot, dagiti nabangunak nga naganak kanyak. Datatang kinanang. Saan damot nga maadaan iti bukod da nga anak. Isongor nga inampundak. Saan da nga pulos nga imparik na kanyak? Bakit? Nga sakit ampun dalaeng. Inayatdak, impatigdak, akas nagtahod kadakwada. Ket kastanto mo, ti aramidin ta. Iti ampunin ta nga, ibilang tanto nga kasbukod ta. Bakit? No siyak lakay, awan ti parikot. Asino nga ro ti ampunin ta? Nalakalaing daytan. Damat digiti mabalin nga asid ganta nga institusyon wenno ahensya ti gobyerno wenno anyaman dita nga pagsaludsudan ta. No sa dinuta nga mabalin nga agampon iti anak ta. Tinasisita. Ket umanugot ta nga dua iti dayto nga pangngendeng ta. Agbinulig ta bakit? Yan tangay at damot ti natalged nga trabaho ta nga dua. Naragragsak tan tumidlaeng. No addan to ti inspirasyon ta nga mapanagtrabaho. No addan to ti ibilang ta nga anak ta. Nga taripatwen ta. Ipatig ta nga kas bukod ta nga anak. Sa bagay. No lakid di. Napudno ti panangipatig ta iti ubing. Saan nga nasisita? No nagtao da mismo katata. No lakid di iparik nata, tinapudno nga panagayat keng kuana, taripatwen ta. Ket ibilang na tanto mo akas pudpudno nga naganak keng kuana, saan ka di? Ayun na. Nga uray no maamuan nanto, nga isuna ket ampun laeng. Saan tong agbaliw? Ti marikrik na para kadata.
kas laking kanya. Nga ore no ammom, nga saan ka nga pudpud no nga anak dagiti naganakin ka. Imbilang mo ida kas pudpud no nga naganak mo. Ah, talaga nga napudno kanyak datatanggan nanang nga nangampun kanyak hindi. Ano saan nga gapo kadakwada? Sa anak ko mga kasto ita. Talaga nga naindaklan kalakay. Iso nga sa anak nga nagbidot nga si kati inasawak. Talaga ka di nga di kagbidot. Uri no di ka maipayan iti anak. Agpadpada talaeng ngamin papot. Mas patsik nga siya kada diferensya na. Kadagyaman nakta. Adda kalata iti sibay ko uri no. Saan ka nga maipayan iti putot. Saan mo panunutin dayta? Kat patsik nga babae iti panagampunta. Ad-ada nga mapatibker ti relasyon ta nga agasawa. Agyaman naktukas ta, papot. Nasayaat mo't anak ko. Ta imanugot ka iti singasing ni papot nga agampon kayo laengen. Ngem day takas ta nga mangnamnama kayo. Angem amang ano ka maudyanan na kat awan to ti mauray yaw. Wen nga rod nanang. Kadagyaman kada kayo. Ha, anya. Apay agyaman ka kanyak. Sandra anak ko. Gaputan na saya at ti panang padakilyo kinipapot nga asawak. Nga impatigyo isuna. O reno saan nga nagtaod kada kayo. Ay naaya. Unay ni gasatan. Nagampun kami, inampun mi idi ni papot, gaputas saan kami nga maaddaan iti bukod mi nga anak. Day di tatangyo. Ang di mi met ninamnama nga kastito met ti pagbanagan na, pagtungpalan na. Nga saan mo't nga makaputot, ket umampun tulaengen. Ang gapo iti panangi, pakita yo ken panangi pariknayot na pudno nga panagayat yo kini papot nanang. Patsek nga awan to ti agbaling nga problema mi. Patsek. Nga paman nga addan to ampun mi. Ipariknanan to met tinapudno nga panagayat na ken kuana. Na asin nun to man ti ampunin mi. Ay. Napatag kada kami ni papot. Taisuna, sipod adanakam na. Nagbalin nga natulnog nga anak kada kami. Imparik na naman, ti panagayat na kada kami nga naganak kuana. Iso nga, inkarigatan me hindi tinangisakad ti panagadal na. Iso nga rod nga addaan kayo, itinatalgid nga trabaho, kinipapot. Excited ako nga makaampon kami nanang. Anya nga tatirik nana. Ti maadaan iti anak. Ay kat naragsak anak ko. Sa bali laeng no adda anak yo kani papot. Alak naragsak kayo met kidding agdenden na akasagasawa. Ta makitak met ti kinaragsak yo. Ang sa bali laeng no adda ti inspirasyon yo iti inaldaw. Nagampun kami nga rod iti asawa kasin yung talot tawen na idin ni Catherine idi inampun mi. Gabuta talot tawen ni Catherine and kasin medyo adan nakam na makaawaten. Amuna nga saan nga da kami ti pudno nga naganaken kuana. Ngem gabo iti panangiparik nami ken kuana ti panagayat mi nga agasawa. Ininot met nga narikna ni Catherine. Hunon ininot met nga imparik na kada kami nga ibilang na kami nga tatangken nanang na. Ad-adda nga rod tiragsak min nga agasawa
Taadan ti anak mi nga samasangpetan mi manipod iti trabaho mi. Adan ti kumustaen mi, tunggal adda kami ti trabaho mi. Ada ti aywanan mi. Ada mangikat stress ken bannog mi. Tanasingpet met ni Catherine. No, adda kam di opisina nga agasawa, ninanang ti mga iwan. Ket tunggal sumangpet kami, ket damagin mi kininanang no, kumusta ni Catherine ket nasingpet ka numat, saan ka numat nga mangmangted ti sakit ti ulo ni nanang. Kaya di may isang aldaw, kalpasan laeng ti sumagmamano nga bulan, sipod inampon mi ni Catherine. Anya di kayo sa uwan? Kwa? Ipag. Anya ka di niya kasinsin? Ipaampun nyo? Ta anak yo, kada kami nga agasawa? Uwan ko makasinsin. Naamuan mi ngamin kasinsin. Ipag. Nga nagampun kayo iti ubing. Tadi kayo maadaan iti bukod yung anak. Good. Iso nga umay mo ipaampun? Deta anak mo? Nukala ko makabailak nga biyagan ti. Deti may kalima nga anak ko kasinsin agad. Saan ko mga ipaampun? May kalima nga anak mo kunam ipag? Win ipag. May kaliman nga bibik. Ang deti kat saan mi nga plinano. Natimit namin asawa. Tunggal mabartek makalagip. Kumalbit. Rumabaw. Kataytan. Kunami nga isarding minti aganak ng daksanggasat ta nabuumot. Ay na. Saan mo ibaga nga daksanggasat? Takinayat yung mat, inaramid yo. Kaya may sa blessing deta. Mimpain ni Apo Diyos kada kayo deta. Ang yung kasin, amumot, marigrigat kami laang. Agpaspasada la tricycle mo ti asawak sa pela. Ay na, deta, bisyo na mo ti pangpangruna na. May kalimang anak mi dito yan. Kit sika, saan ka kading agkaptrabaho, Ipag? Saan Ipag? Siyempre, agaw awirak mo ti ubing mi, tababasit da pa'y. Kaasi mo ti ubing ko. Imbag ta nakaturog. Nakaturog ita di biyahe. Ang nasimpod dito anak ko. Urita narugyan na mo tinagdede iti bote. Mabalin mo't siguro nga ipaampun ko. Pang-asiyo. Baka kakaasin tula kada kami. No, mabisbisinan. Saan mi nga maigatangan ka digati kasapulan na. Ala, Diyos ko. Kaasin mo't nga agpaiso. Ang sana basta-basta ti agpaampun iti anak. Kasinsin, amom day ta. Tamangan no. Biglang agbalo ito't panunot mo. Kat ibabawim. Saan? Promise. Ikarik, kasinsin. Saan ko ito ibabawi? Uri, saan mo ito nga ibagbaga nga da kami. Nga da kami tipudno nga naganakin ko na. Kahit kulain nga. Agsaya at tibiyag ti anak ko. Tapat sit na saan mi kabailan nga may kaniti na pindas nga biyag ida. Mga po, Diyos ko, ang problema agpayin ka di upat nga anak mi iti asawag. Nanayunan pa'y. Ala, kaasik mat. Lakay, kaasimat, ti ubing, pudno ti ko na niipag. Ken may isa. Tapno no, nasayat, napindas mat siguro no. Maadaan iti ading ni Catherine. Uwan, mayat kasinsin, mayat ipag. Adan to ading ni Catherine nga ampun nyo. Yan tangay, di kayo maadaan iti anak. Ampunin nyo lahat ti anak ko. Pang-asiyo ko kasinsin, ipag. Wala. Pagsaritahan mi pa nga muna nga agasawa. Ala, agyaman na kasinsin. Inampun mi nga rod kasin yung
Ti maladaga nga may kalima nga anak ti kasinsin ti asawak. Ta napanunod mi. Nasayaat met numaadaan iti kabsat when ading ni Catherine nga inaunami. Ken kaasimet. No saan mi nga ampunen ta agtalinaid iti pudno nga naganak ken kuana nga amangan no. Pimpi man tulaeng nga mabisbisinan no saan da nga may gatangan iti gatas na nga malamlamin no saan da nga may gatangan iti gusto nga arwaten na nga kakaasin tulaeng no madi nga mataripato nga nasaya at lima damat nga kakapsat. E di damo kasi niyong kat medyo kaslag pangadwa pala ti asawak ta amangan no marigatan kaming kabela mimet napintas mo ti trabaho mi nga dua ken ad-adamanan ti panagpursigimi ta nanayunan nga rod ti ampon nga imbilang mi nga bukod mi nga anak. Kasta nga rod ti napasamak kasinyong akalpasan ti makatawen makapagnan ni baby, agtaray pa yan ni baby Daniel, gapo ta lalaki. E di ta adda umanen, umasideg kada kami nga kabagyan ti asawak, ipaambon damot manen, dati anak da kada kami. Anya? Nadamag mi kami kasinseng, nga inampumugayam dati inaudi ni Magda. Kat baka sakali kami laeng kini Sonya nga asawa when bayaw ka oray ta na nasingpet mo ti anak mi babae ti anak mi nga naudi angin saan mi nga mi nakabailan nga biyagan di mi napakadaan kasinsen nga nagsikog ti asawak. Tati amo kidikit, awanan, medyo natainganan. Impalaygit mo kumamin ti asawam akasinsen. Ay, dahi tamot ti mistake me. Angim adda dito yun, iso nga awan, ti baramidan men. Angim magpakpakaasya kasinsen. Ampunin malaangan. Yan tangay, nagampun ka mo ti duwang ubing. Baka kahit mo pa iti maysa, kasinsen. Alan bayaw. Pagsaritaan min to pa yung agasawa. Uwen, naskin nga pagsaritaan mi palaeng. Ngamin ka, saan nga asi-asi ti. Ti kidkidawin nyo kada kami. Ay, maawatak ba't kidita Sandra? Angim pang-aasiyaw. Ngim deta kakaasin tula deti anak me. Ampunin nyo lakuman. Dahi tamot ti kamayatan na nga bilang ti anak, talo. Kaduan na itata nga pamilyang ko, talot anak da. Ada iti nauna, ada nagtenga, kin ada inaude. Saan ka de? Ay, wen, abirat, bayaw. Ala, pagsaritaan min to nga gasawa. Abir, bayaw. Kalpasan ti panagsarita mi nga agasawa kaday nga aldaw ingkeddeng mi nga maudin nga panagampon mi iti ubing. Maasyan kami laeng iti ubing kasinyong ta nakita mi amismo nga nakadungdungrit nga dapat iti sugsugat na nga pakalasinan nga saan nga maayaywanan nga nasayaat nga mabaybayan dalaeng sa nakuttong napintas mo ti lahid ako nakta, nataer mo ti lahid ti asawak, napintas mo deti ipag, ay deti abirat ko nga asawa na. Asawa ti kasinsin ni Papot. Kaya, iso nga, patsik nga napintas to nga ubing deti, impaampun da kada kami, gaputan mabaybay ang dagat piman, kasla di mo malasin nga na, kasla mapukaw di pintas na. Kaya nagpaiso kasin yung
Kalpasan ti makatawan nga inampun mi, ti may katlo nga ampun mi, nga ni Andrea. Makita mlata ti langana, nagdakkel ti nagbaliwan na, nagkinisen ti kudil na, limukmeg, simbalunat, gan talaga nga, agbalikas ti langanan. Aklunek kasin yung nga idinagampon kami iti may katlo nga daras, medyo marit namin ti gastos. Tatalodan nga roden nga bibiyagan mi. Talodan nga ay aywanan mi. Siyempre, kasapulan mi mo't itiyayan. Nangala kami itiyayan nga swelduan mi, ta saan matakabailan ni nanang no tunggalin kami agtrabaho, ti mga iwan kadakwada nga talo. Saan matkid din nga pa aywanan ni Catherine nga inauna, ta nanakamaten, iti ubing pailaan nga, amo naman ti tumulungan iti trabaho at balay. Angem da Daniel ken Andrea, agkaraapaan da pa, digiti dua. Akit kasapulan mo't ni nanang ti kabadangan na. Siyempre, ado nga gastos ko nami kasin yung ta igatangan mi dat arwaten da, kanen da, ay ayam da, amin-amin, itid mi kadakwada. Kaya medyo nasagid mi pa yan, nagaraw mi pa yan, dati urnong mi nga gasawa, nga plano mi ko mga pagpatakder iti balay. Ta saan kami nga makigigyan kada iti family house ti asawak nga ni Papo. Hanggang naragsak kami no ti panagdeden namin di pagsaritaan kat awan mati dimdim nga nakana nga problema mi. Di laeng maong tanda no agapada. Da kami nga agasawa awan mo tinagbalin nga parikot mi kasin ta manakaawat ni Papot kastamat kanyak, manakaawat kami nga agpadpada, managayat kami kadigiti ampun mi. Ken talaga nga in bilang mi idan nakasbukod mi ken impatig mi idan nga kas nagtaod kada kami. Ay wingayan bakit? Baka withdrawtan to man ni J bank accountant. Ay na. Agkid-kid daw mo ti cellphone nan ni Catherine. Umapal ka no kadigiti classmate na J Dicker. Alakit igatangan ta alakay. Ta, kastama mo ti panawin itan, narigat mo't numapapal ti anak ta. Kabailan ta ti gumatang. Kasano nga rod, imbes nga manay na yun ti sweldo ta, ay ti urnong ta. At damot na makiskis sayan. Ay na, gagangay lang ti kasta lakay. Ta, adamot ti pagserbian na. Adamot ti pakakitkitaan ta. Naragsak lakit dinig ti talo nga anak ta. Naragsak na mo ten, orino kasta nga, makiskis yan ti ornong ta. Kasano nga roden ti arapaap ta nga, makapatakder da ti bukod ta abalay. Ay naadan tula tagasat talakay. Abaring no, kadet yung katawan kat mapromotak. Kaya nasawen, manayunan to ti sweldo. Ha? Nasaya at no kasta ayun gayam. Iyawat mo man dita kapik, bakit? Ha? Ni? Adagayam kapim? Owen. Kaano pa nga, umininom ka man ng iti kape? Saan ka ding agpalpitate ka tong galuminom ka iti kape? Pinadas ko nga deta. Anya ka diya kape deta? Recommenda kanyak deti ka opisinaak. Tanamuan na nga sa anak agkapkapen. Ta agpalpitate ak kunak. Ngem kuna na, ininuman na kanwa kape nga. Nga, saan ka no nga makapalpitate? Aya, herbal ka no. Diyan mo, 8-in-1, 10-in-1. Kaya pinadas ko ito di opisina, mayat. Kahit ko ti raman na. Naimas ko na. Kang runaan na, sa anak nga nagpalpitit, bakit? Kasla, may mayat pitirik na. Kasla, dati, sabsabali. Kasla, jak unay mabanog. Aya? Well, raman naman. Naimas nga agpaiso lakay. Oh, di ba? May kumparam ka dati templaim nga 3-in-1 nga regular nga magagatang edita store. Oh, kiun
aglalo kanyak, managkape ak. Bagking ka at asahan ka agpalpitate ka digita, gagangay nga kape. Ngim siyak, uraan niya nga kape, idit pinadas ko, agpalpitate na. Ngim data nga kape nga, narekomenda kanyak ti ka opisina, kat mayat, saan ka agpalpitate? Kat iso nga nagtempla ak manin ko na, mayat tiririk na ak. Kat kasano nga rod, nga makaturog ka na nagkape ka. Kat mayat tata ka no, kung natin kaubra ak. Sapul-sapulit mo tiraman nan. Kinagpaiswan na, nakadua ak nga tasay, di opisina itay, ngagmalam. Aya, kana mga rod. Akit, yung kaitimplaan ti bukod mo saan na, nagudwa talata dayto yun. Sige, angin mo mabitin ta, agtimplata pa iti may isa. Itatak man lang amin nga, kapkapin umapapalak nga rin ka, tunggal makita nga kapkape ka. Angin, awan di mabalin na, agpalpitate na kabat. Angin ni ita, nakabiro ka kon, iti kape, nga hasanak agpalpitate. So nga nagorderak adagos kini kaopisina, ni Fred, nagorderak adagos ti 10 nga box. Tapos no, sanak nga mabayag nga may boss ko na. Ada nga ruden, ay sampay, itugot na pala into no bigat. Iso nga anusan ta pala deta. May sabox pala tintinda kanyak Ganang mamat. Ne. Naimas nga paiso dito kape lakay. Haguri ka bakit? Apay. Agpalpitate ka? Di amok malusaan nga makapalpitate dito nga kape. Saan? Sa balit agpalpitate bakit? Anya tikit mo saan? Sa bali mo agpalpitate. Sa balit epekto na. Hindi ka maawatan. Anya nga sa balit agpalpitate? Saan ka di nga dito puso laing tagpalpitate? Sa bali nga palpitate dito. Anya, hindi ka maawatan. Dito ay, tila agda ka. Api nga ipaigim mo kanyak dito kukwam. Agpalpitate nga ron. Rik na ima. Anya nga agpalpitate? Ibagbagam lakay. Ay, bakit? Diyan ka muna. Agsarsarita talaan. Umin-inom tala iti kape kat bigla mo talaga nagpalpitate dito mabagbagi kon. Anya nga agpalpitate? Ay, rik na ima mina. Neta, ay, api nga nakaingar. Agpalpitate garod. Isumulagayam nga, isim ni paring Fred itay, nga kunana, mayat deta kang ka, paring papot. Mayat kada kang nga agasawa kunana. Kasi di siya kayong tikit na sawan. Anya tikit na sawan. Makaparugso gayam dito nga kape. Aya. Ay, ganapa, umigupak mampay. Tabaring at adang agpalpitate. Ne. Opo. Makaparugsong agpaiso bakit? Aya. Kahit mo ka di ba mesa lang ang igupan. Sikan, kukamon. Ala, ibusik na rin dito na batin. Ni, api nga. Kurang nalapis-pis mo. Sayang nga rin daw. Uri dita, sang katid-tid lang na nabati ka isupit ta epekto na. Isupit ta ipalpitit na. Anyang ipalpitit ng bagbagam ayaw? Dito ni, bakit? Nakaingar ni. Saan nga kastoy dati? Idi ko kasapulan pa'y laeng nga amumlatan. Nga agrin naman sata. Tapno umingar kan rumugso tirik na. Un ngagpaiso niya. Dito kagsarsalita talaang. Biglang nga imingar. Ibmakder. Kahit nasawan. May sapi nga epekto deta kape nga ininumtak. Makaparugso. Diyak mo no anya dedya nga herbal nga ginseng ka dedya. Wenno tungkat ali. Tungkat ali. Malagip ko.
kasta aya. Oh, gundawayan ta karon bakit? Ay na, ti amok no sa ay katamok no sa angkon nga mapadasan ti kasto karugso na. Nga kusalatan nga umingar nga awan ti araramidin ta. Ay sigar lakay. Gari ka. Inaklakitaan no nakaturong nga talagang di ti talo nga ubing. Ta idepekto pa ti silaw. Sige. Agin inayad ka nga mapanmang sirip kadakwada iti silda. Ta mga numariing da. Kitne. Mapitutan. Sige nga rod lakay. Nakasubli kang bakit? Wala kay. Nakaturog di kiti talon. Naimas ti turog tan. Uray ni nanang maturog pa yan. Nasayat no kasta. Amom ka di nga itay remor ka. Apay. Nakatakder lang tayo di bakit? Aya? Saan pulos nga limbok na yun? Kat awa mo ti araramid. Dati ka pagbitlaan ka, lumupo yan. Ang imita, kasta unay ti ingar na. Kat si kamam mo ti uminom iti talo tasa nga kapit agmalmalam sa adatong kat ali na. Iso siguro epekto na data. Ay kit ka na yung nagtulakit dit uminom iti kape nga adatong kat ali na bakit? No kasilaan, ay na. Di ko akit, siyempre, awan ti ganas na nga agpapasitiragsak na marigatan mo nga umingar ang imita. Mayatin bakit? Uray inaldawin tan ti agpapas. Unay mo ti inaldaw. Talaga mat. Idi nabita pa yung agasawa, inaldaw idi. Mamindwa, mamitlo pa iti may sa aldaw. Ang imdaksang kasat, dito mo't nakabuo. Kit saan na palin? Nadamot talong anak tan. Importante itan, agpapastalatan iti ragsag. Papot. Sandra, I love you so much. I love you too, Papot. Parag sa akin ka ita. Parag sa akin ka ita. Bakit nakarugsok? Parag sa akin nakmata. Sige lakay. Kas di sigod ka raramidin tayo, di kapikpiksata. Kapikpiksaan ta. Di nabiit tapay nga gasawa. Kabailan tapay nga ta? Ay wala. Nadumadum mga posisyon nga pinadpadas ta idi. Padas ta manita na. Gundawayan ta. Ita nga kaingar na bakit? Papot. Opo. Adda nga uming-ingar nga uming-ingar. Bayat nga agkak tinadumadum mga pasitibagim. Sandra, bakit? Kat itay kastaunay ti asog mo. Apaman nga batok-batok kag tinagbaitan dagiti lupom. Apo kastaunay ti panagpalpalpitate na. Dati arbas ko. Itay kastaunay ti asog mo? Kasano? Dati, papot. Dati mangig ko nga papot kung kanang kanyak. Nga kasla uni dati aglalako ti puto. Kasta uni ti ingar na. Nga kasla di makaura yun nga sumrek iti kaunggam bakit? Mabaling ka din nga rabawang ka bakit? Sige lakay. Excited ka din. Mariknam to'y di taon nagti pa nagpalpitate na bakit? Kat iyasog mo to manan. Papot. Kunan to manan. Nagtangkin nga agpaisulakay. Papot. Apo, permiingar na no mga ko. Data papot na kung kulang bakit. Rugya ka ro din bakit? Rugya ko, ti agpapot. Papot. Sandra bakit? Opo, unay ti ikar na. Papot. Ni, sumabay pa iti panagutok na bakit? Papot. Ni, nagbayit ka dingdingin. Papot.
kulana. Papot, papot. Oh, mapanin bakit? Mapanin. Sige, papot. Papot, papot. Naulit pa itinamin ado nga daras ti panagpapot-papot mi kaday ding agpat nagkasinyong ginundawayan mi ti epekto dati herbal coffee nga ininom mi kaday di nga rabi. Ket idi dimteng ti order kon nga 10 nga box nga coffee. Gaputasanak nga agpalpitate no minumak, inumak nga inumak. Ket palpitate mat nga palpitate deti armas ko kasin yung ket nagpalpitate ket anya nga tiramidi mi nga agasawa no diket gundawayam eh. Mas daw pa ininanang idin ta ada kano dagiti gundaway na nga mariing ti parbangon ket mangeg na ti papot-papot. Anya dayjay papot-papot nga mangmangeg ko ti parbangon kada kay nga agasawa sika. Sandra. Nang? Agtagtagaini pa kami no kananang. Awagak tinagan ni Papot. Kasla mo lagas. Asog ka nga. Papot. Kung kunam, ti parbangon. Gagangay laang ta. Nagtagtagaini pa nanang ka. Kaadwan na ka dete. Naalas nga tagainap. Kasta malangarot. Ti ambok no anya dayjayan nga papot nga mangmangeg kot parbangon. Nakaragragsak kami nga agasawa kasin yung ta nabiyag ti sex life mi. Kalpasan ti manong nga tawen. Gapot pa nakapaay mi idi nga saan kami maaddaan iti anak. Kaslawan ti ganas mi nga agkanaig kami, ang imitan, ay na. Permi nga, kanayon ti papot mi ti rabi, uray ti al-aldaw, no awan lakid di ti, adalakid di gundaway mi, nga maturong di ubigo, na awanda, maaramid mi pa yun nga agasawa ti sakpay nga agawid ket agkita kami di taruwartayin kami agpapot-papot iti pribado nga lugar. Kalbasan, ti sumagmamano nga bulan, lawas ko na kuma. Nga madama ti panganmi idi, nanganak iti, nagluto ti, naglingta iti itlog, nga galipak iti kamatis, sa ko inikkan ti asin. Basta magustuhan mi nga agasawa, no pang-alistuan nga si daen nga pamigat mi, sakbay kami mapanagtrabaho, ang ti pagsidaawak, jakmot kayat di itlog, nga ada kamatis nan. Kasla agbaliktad mo ti rusok ko nga makaraman, ken makaangot. Nini, anak mo bakit? Ni apay. Agdul-dul o kamat. Kasi lababo. Madyak kaya ti angot dito. Kendetaraman ti itlog lakay. Anya? Sigud mo't nga kasatsit-sidayin ta. Ken paboritom dito bakit? Diyak mo no apay. Kas nagbaliktad ti rusok ko. Anya? Diyak ang mukasin yung diyak maawatan ti bagik. Takaday dilaeng nga gundaway. Nga kasla sa anak ka excited nga maamuan. Nga agdadagsenak. Anya, kastamot din ti asawak. Ti kayat mo sawin bakit? Masikog ka. Uwin lakay. Ni, nakalawlawag. Dua ti linya na iti napanak nag-pregnancy test. Angim aguri ka.
Saan ka di nga rumbing nga maragsakan ta? Una, maragsakan ta. Sika, maragsakan ka saan ka di? Siyempre lakay. Nabayagan nga, nga kitkidawin tayo iti Diyos nga maadaan tayo iti bukod nga anak. Yes! Adan to anak ko, adab to putot ko nga makunan. Kasla saan mo't kakasati? Ti reaction ti talaga nga maragsakan lakay, ha? Kwa. Siyempre naragsakak bakit? Ang saan gaganga lang akas dita. Nakiktutak. Tas saan tamot nga ninamnama? Nga agsikog kagayam. Dati amutak awan tinamnama nga agsikog kan. Awan tinamnama nga makabuutan. Nga maadaan tayo tibukod nga anak. Taadang nga talo nga ampuntan. Nga imbilang ta, akas nagtaon ka data. Uwin nga lakay, siguro agad pinatganan ni Apo Diyos ti nabayag nga araraw takin ko na. Ang imaping inuray na pala nga makaampun ta iti talo. Diyan mo. Aha! Epekto siguro ti kape idi. Bakit? Di ti kape nga ininom ko. Kentin inumin tang agdama. Aywan sa aya. Nasapsapa ko mga nga naduktalak deta nga. Kasanood lakay. Upat ton ti anak ta. Ad-adan ton nga makisayan ti urnong ta imbes nga manay-nayunan. Manayunan tumati gastos tahan. Saan na bali bakit? Ikarigatan ta. Pagbalinin ta nga inspirasyon ti pudpud nung anak ta. Tapno na ti kasta. Adang ipasnik ta agtrabaho ti mangged. Ti agsapul iti kwarta. No kasapulan nga mga alata iti sideline ta. Ti sabali nga pagkakitaan ta. Aramidin ta bakit? Tapno may sakad ta ti panagbiag. Dagiti upat tong anak tan. Kasano nga ron kit ni Jack makatrabaho lakay no masikugak ton. Ha? Aywan niya. Kin siyempre no agawirak ton. Kapilitan nga agresign na. Jack mat nga ron kayat nga. Ngay bati-batik tulatan. Ti baby ta. Amangan no marigatang kanto. No siksikan to laeng hindi mangmangged para kada kami. Para kada tayo. Ikarigatak bakit? Ikarigatak. Kasta nga rod din napasamak kasin yung ididakkel di tiyan kon ket nagresign na iti trabaho ket nilaengen papot-papot nga asawak ti agtab trabaho para kada kami. Sapay la idi nagpas ngayak cesarean kasin ta saan ko kinabailan ti nagnormal delivery. Ket talaga narik nami deti naksay iti urnong mi. Adda dagiti gundaway nga makitak ti asawak nga may stress. Stress ti langana. No agpagatangak ti kastoy ti kasjay nga para kada kami nga agiina. Makitak ka dagiti reaksyon na makitak iti langana nga kasla saan nga naragsak. Kasla saan nga kasla idin nga tunggal sumangpet ket excited nga makakita kadagiti ampun mi, kadagiti anak mi. Itakat makita nga kasla nalpay ti abaga na. Malipatan na pa'y nadaduman ti mapanagpapukis. Ngem amok ngay karkarigatan ti asawak tanaanos ni papot. Ngem tinadlaw ko insardeng nan tinagkape. Ket saan maten nga masansan ti panagpapot-papot mi. Di na ipas ngay kon ti anak mi kasin yung alaket. Narigat nga talaga ng babaeng ti panagtinulong mi agasawa agad nalasatan mi matla digiti panubok. Financially alaket medyo
Isu nga talaga ti dakkel ti epekto na kada kami, naapektaran dati pagsapulak, naapektaran dati urnong mi. Ngem para kadagiti anak mi, awan ti anyaman na kada kami kasinyong nakita mo ti ragsak ti asawak, edi ta adan makuna nga bukod nga putot na. Adda ti mismo nga nagtaod ken kuanan nga may pagpanakkel na nga anak na. Isu nga adalata dagiti gundaway mo nga makalagip kami ke agtempla ti kape ket agpapot-papot kami. Ti makadakas kasinyong 3 bulan pay laeng ti maladaga nga baby mi. Edita. Apay, bakit? Ay, anya? Di mo sabon nga. Masikog ka manin bakit? Madakyan si angon dita itlog king kamatis lakay. Anya? Ay, unay mo dita. Agsaruno mo tan. Di pa nagsikog mo bakit? Una yan. Iyan na yung itlog king kamatis. Iyan na yun. Itilaeng kalabes kasinyong naduktalak nga agdadagsenak manen iti may kadwa nga daras, may kadwa nga gundaway nga kalpasan laeng ti 3 bulan nga panagpasngay ko 3 bulan pay laeng ti baby ket dakmot man kayaten ti angot ti itlog ken kamatis agdadagsenak met manen kasin. Ay, na Diyos ko, ay. Nakita klata tilangan ni Papot kasin nga saan lang nga abaga natin nalpay buo nga baginan. No kasanot langanan, no ma-stress, nagdoble pa eh. Lakay, anusam di tamot napakadaan, di tamot inamnama nga. Apay nga kastoy, bakit? Apay nga inuray na pala amin nga makaampun ta iti 3, sakbay nga nagsikog ka. Di tamot ninamnama nga kasi iti mapasama. Sika ataging basol, kung saan ka kumamin nga nagkape-kape iti herbal, nga datong katali na. Ha? Apay, kinrumbeng na loko mga maragsakang ka. Tani nagnormalize ti anakon, ti reproductive organ ko siguro na aga po ka DJ Kape nga ininom ta. Iso nga alis to ak nga masikuganan. Unang alis tumot nga. Tumayab ti kwarta ba kay? Kinawanan. Agpalaygit kanton pa nga asim bakit? Nga oray no adda kape siguro. Narigatan nga makapagpapot-papot. Problema tanto mo iti kwarta bakit? Ay naman na nga asin ni Apo Diyos lakay. Saan ka maawalan ni tinamnama? Kaya ta dayto eh. Unang no sisyak lang bakit? Marigatanak. Amumot lakay nga tsak makatrabaho. Gaw awirak kini baby. Sakit masikugak nga nun. Ay, awan na ya papot-papot na ito. Ay, nagtanta na butob mo din nga madayo ti asawak. Kaasimot ni Papot. Ang imamok nga kabailan na dita. Awan ti maramidan mi kasinyong no di aklunen ti kasasaad ko, ti kasasaad mi. Nga adda man nagpitpitik iti tiyan ko ket addanton wenno agbalinton nga 5 ti anak mi ti asawa. 3 nga inauna nga ampun ken dagiti 2 nga mismo nga nagtaod kada kami. Inkeden ko nga rod kasinyong apaman nga may pasngay kunto deti may 5 nga anak mi nga may 2 nga sikog ko agpalaygay takton. Narigat amang ano matuluyan nga agbagtit ti asawak
kapaproblema na kapanunot na ti parikot no kasano na nga may sakad ti panagbiag mi nga pamilya. Ta saan kumeten nga matulungan iti panagtrabaho. Dahil ito nga rod, di ba kabuklan, di ba kasarita kasin? Insardeng mi pa yan tinagkape. Madi, ni may mismo papot yung tinangibaga nga di mi ituloy nga inumin dahil tinabatbati nga kape mi. Tamangan numanayo ng kanupay. Masikugak lang aro din. Ay. Kasin yung agkidawak man ti balakad manipod kada kayo nang runa kadigiti agkakalaing mang ti balakad a viewers no anya ti kasasayatan nga ramiden mi. Tapno no ti kasta agtalina ed ti kina urnos ti langen-langen mi nga agasawa uri no amok nga adda ti pagparparikutan na. Amok nga marigatan ni Suna ngem anya kaditi rumbeng nga ramideg tapno no lumag-an ti biag ti asawa ket saan unay nga marigatan iti panagtrabaho na. Dahil di nga rod, di ba kasarita kasin, kat sabi ko magad nakaibatit adal, kadigiti amin nga nakabuya ken nakangeg. More power to your program. Ken thank you iti panangted mo't biag dati nga surat ko. Tuy agparikot apagayam mo, Sandra, iti Ilocos Norte.